Chani? Eh. Nenda kuti utabwera kunyumba kwathuko umazamuza mwana wanga ngokuti chani? Ndasati umati chani we? Ndimamuuza zimene iwe umapanga. Ndikufuna ndikambirane nanu ndine. Mufuna chani? Tanena. Muja ndinalima. Eh. Peleleza ndikusowa kuti ndithira chani. Paja lero tikuyamba 10 ina ichi. Mteza uja ndi umene. Mteza watani? Eh? Mteza watani? Kodi Kodi simukupesa pano kuti muzipita kwawo? Ashoko shoko. Ali Atani? Kuda wamasekerera chani? Atani amleleni? Bwera yitontwala akugona aja, ndikubwera pompano, ndikubwera. Bwera. Ndipo mwana wabwera ndi mafinya omwe ndithu. Mwinga wabwera ndi mafinya omwe. Lachifoto lamkwanda amene. Mwana wankangu, mwana wankangu. Eh, bwanja se. Asisa na bala inu goni mweke kufuna kugona apa. Ah. Kodi iwe? Bwanji. Kodi ndi ntchito yanje momwe umapita usiku okhaokhayi basi masana kumagona. Madzulo basi you disappear. Mwana kakuti Ndikuti bwanji mwakonogona masana okhaokha. Madzulo basi you disappear, umachoka panyumba pano uli ndi ntchito yanje momwe. Ndikuuze mwana wankangu. Za ntchito yanga isakukhuze. Komanso ndikuona ngati mwina nyumba munomo mwakutopesa. Ngati mwakutopesa. Koma ndotseguka. Utakuchoka kupita makamelo kufuna apo usaluzidifusa. Mese. Chani? Sizikwiza. Nangano. Tono kunalo zakuti iwe ndiwe mkazi wokongola. Ndiwe mkazi wabwino. Ndiyeno. Utakupeza mwamuna so bwino bwino kukukwatira ndimasamalana bwino bwino. Oo. Osati zomwe wapangazi. Lero ndikuuze kuti iwenso mwana mkango ndiwe munaoneka bwino. Ebwanji iweyo ndine titakungopanga banja momo sekezo pela banja iwe ndilo panga banja lizikhala ngati Yeah, siwe sizogwizana. Nangadeya. Yeah, iwe kudzoka. Koma ndati musisecho azantidi tulo. Ino silevo. Aya. Ndineyo tasinitawala. Makonda moyo wana abale. Unachimyaka izi. Bobo. Oh. Zikuenda? Sikuenda kaenu. Ah, zikuenda. Ndakunyadira. Oh, asimathandizana. Eyi ndathokoza apa ndoti bizinesi tabasika theka. No. Ah, zabwino bwino. Anthu timathandizana. Eyi ndakunyadirani. Baba. Okay. Ndi hapa ndi. Okay. Ndose zathikiratu. Ndi kaya mukauza sindikuziwa. Koma ndikuona ngati kobwino sawa. Ndikauza ndingozisiya kumene. Ngozisiye? Ah, okay. Nanga amene ajaso ndikauza. Baba apa ndanyadira kuti mwandithandiza. Kani kapolo osati kwambiri. Leka ndikhale imene. Ande ndakunyadira apa ndi. Oh, ah, inenso ndakunyadira. Moyo timathandizana. Okay. Sure. Yabwino. Eh, ah, but I think Papa is okay. Eh, Okay. nditudi. Tuonana. Mwino muli mawu. Ai, ndikosangalala basi. I'm happy. Basi upo. Iona ngati yatentha ikandiridwe basi ino amene mukusowasowana. Ndapezeka mnana msaka kuna kwake. Ayi, munasowa munali kuti pakati. Tukuzani ndi chani? Iye chikuti kapena pali kuti kapena pali china chake chimene chikuvutira kapena kuti chaniya ndikumbapangira kuna kasino ndi mwana wa chichepere. Oh. Eh, ndiye pena pati mayendedwe yanu. Akuonekabe kuti salolongosoka ndimene ndikuta kuti munali kuti pakatipa. Udachifanya muli zaka zingati? Ii, ife ni maudi eji. Ife ndi akuluakulu ati. Babuza zaka. Mapulani ana moyo ndotani? Mapulani atsogolola anu ndotani? Pene ndimakuona ndingadopepera. Ine? Mulibe nzeru. Inu ndiye ochenjera? Akwini? Iyayi. Akwini? Khalidwe lili achifanya. 2023 uno zisabwere nawo. Zitsale komwe kuja 2022. Oh, zimene ndikupanga ine? Zimene mukupanga inu munaonenazo 2023. Mumosemo. Akwini, kuchenjera kumeneko munatengera ndani? Taonani abale, taonani munthu zimene Mulungu akumuonesera, ndipo ndikuona zinthu, ndipo ndikumva ine zinthu. Abusa inu, abusa bwerani chena kule, abusa bwerani, ndipo nthawi yanu yakwana yolowera. Ndikuti ndikuona zinthu zambiri ine, ndipo chisomo chimene Mulungu akundipasa ineyo kalikonse ndikukaona mandipesesa. Yes. Mukukaona. Yes. Mukukaona ngati sing'anga, mukukaona ngati wamuzimu, mukukaona ngati ndani. Iyayi, vutachatu apa pamuzi panopo eti. Ine mmono ngati ndili chisiru chanu. Ine mmono ngati ndili chisiru, koma ine si chisiru yayi. Ine ndi munthu wofasa, kufasa ngati nkhunda. Ijayo imene inatumidwa ija. Kuti ukaona tume kuli bwino. Kufasa ngati nkhunda. Sono nkhunda aje mukuti. Ndipo komanso munthu wakuchenjera. Munthu wakuchenjera. Nkhunda aje unda kapena yayikulu. Wasa nkhunda yofasa. Yayi. Vuto chila iniona anthu ona kuti kodi si amacha kunena tusibuza kuti anthu amachiwo sakola kuma. Chikuti kanthu akasuka kutira pamuzi pano ine ndikukaona. Muona mene zachitike pamuzi panopo. Abusa, abusa bwerani. Chena kule bwerani. Ndawu yanu yakwana. Chena kule oso ndi abusa asa. Kali kose ndakaona. Usamone ngati ndiwa misala iyo ujeliye. Akuona zimene zikuchitika pamene. Yayi. Asa kuchimwise ni ndani. Aka ndilani ndani? Madu akuoneka ngati ndiwa misala kumapena pache zimene akuyankhula iye ndi zoona. 2023 chigwena kuti chisinthe. Zoona mpaka nukanena kuti iya inu ndopepe, inu ndotani sogolo lanu silimaoneka. Sana mai, sabu sogolo linu. Mwabizika tu. Mukumuchitira telefoni ndani? Nikuimbira munanga ndisakuyankha eti? Ha? Nikuimbira munanga sakuyankha. Ndani? Sisoka. Koma inu. Inu zokuonena nipakulira inupa. Ikuimbira munanga sasoka, sakuyankha. Inu mamunayo sasoka? Mulungu nthawi zina akafuna kuyeresa ziko, akafuna kuyeresa pamuzi, akafuna kuyeresa nyumba, amayeresa moto ndoteremu. Inu mukamulira sasoka? Mzukulu wanga, ndifuna ndikuuze. Iweyo kuchokera kumene unali kunja university, kubwera munomu, Malawi muno, nyumba imene umayenera kumakhala si iyi. Nyumba imene umayenera kukhala iweyo si iyi. Munanimangira? Munanimangira? Mapenati. Mukuyankha mapenati? Sindikuyankha mapenati. Nyumba yomwe ndimakhala munanga ndi. Oh. Ndiye ndifuna ndikuuze kuti mmene ukuonekera iweyo thupi limene lili unenera kumakhala m'manyumba abwino, ma self content. Mukuti muli china chilichonse. Unene kumakhala nyumba yokuti pali galimoto. Nyumba pali agalu achitetezo. Iwe apa pali chani apa? Pali inuyo. Oh. Lero limene. Kuti Ine mwamuna yemwe ndimankonda ndisasoka. Ah. Leka inu munena kuti ndikuyeneka kukhala ndi amuna a nyumba, kaya amuna a magalimoto, kaya achitetezo. Ine chikondi changa chili pasasoka, ndisakunamizeni muya. Ah. Ayi, chabwino, basi ndamva, ndasiya, sindizayankhulanso. Eya, ndimafuna musiye kumene. Oh. Chifukwa chani anthu malowerera za chikondi cha ana? Inu ankakuvutisani ndinda, ankakuvutisani nda. Usakwatire ndi amene ni mphawi, amakhala kutali, chani chikukuuzani? Mwana ni ndani? Mwana ni ndani? Ine mukulowerera chikondi cha ineyo, mundisiye. Yayi, basi. Ngati ine ndamvana ndisasoka, ndamvana ndisasoka, mundisiye. Oh. Ah, chabwino. Kuti pena pake kungoona chikondi cha ana ndikuwapasa madaliso kuti azikhale ndi madaliso, azipitirira ndi moyo wawo. Pali mawu onena kuti mwana akalirira nyanga ya nsasi munsemere intani imfotere. Ine indifotera. Ya. Indifoteratu. Basi, nkhaniyo yatha, nkhaniyo yatha. Atha, musazakambe. Pali chakudya? Munagula? Ah? Pali chakudya munagula? Kodi ine ndimadya muti? Nandifusa kuti munagula madya mmenewo? Koma munagula chakudyacho? Kodi ngati ndilibe lero ndalama, sindinagule chakudya chilichonse, ndi chifukwa choti mundikumbe. Amene tikumuimbira asakuyankhani. Amene ananena kuti agule zakudya akudyeseni inuyo, nde muzindifusa za zakudya munagula. Oho. Iya. Lero limenelo alipo amene amakula ndi zache zokha? Iye ayi, ndikana alipo amene amakula ndi zake zokha? Kodi ndilibe china chilichonse? Lero ndasanduka gani? Aya, lero munagula. Alipo amene amakula ndi zache zokha? Koma banja limeneli sasoka mankhwala mwina juju tu. Uje ani, kodi akaza ngani kuti? Apita mtaunitu. Akachita chani? Ali ndi jera, adafuna kumana ndi anzawo. Akakumana ndi anzawo? Eh. Sanene kuti? Ah, ngoti akakumana ndi anzawo. Oh. Etu. Okay, chabwino, ine ndikuchokapo. Ndifuna ndikumane ndi azinzanga kunsewu. Pazene ndikambirane nawo. Eya, ndiye please, mwanayo umuyang'anire, pachakuziwa akati ayambe kubokhomola simasewerabe. Ulimbe naye tu. Ayi, ndiponso zoti mkaka mwasiya kwanira. Eh? Mwasiya kwanira mkati mukaka. Mkaka ulimu. Koma akabokhomola kwambiri, khangomwesa zina yacheke cholezesa ngoti agone. Uncle, mntu anacholezeresa mwanayo. Pachingoni amatendo tani. Tabwino. Mwana asasokoneze. Ayi, nisamala. Please, eh? Eh. Good. Maswera. Ndaswera bwino, kaya inuyo? Taswera. Ziko. Pepani tunanga si inu ni nkhope ya chilendo. Ndiye ndimafuna beni ngofusa. Fusani. Chifukwa ife kumpanda kuno tinasankhana maudindo. Oh. Kuli ya discipline. Kuli ya protocol. Ndiye maudindo ali pambiri. Mmaziwa pamene pali anthu okwana 10 kumapita kusogolo. Timakhala kuti tagawanapo maudindo. Ndiye inenso ndili ndi udindo. Ndiye ndimafuna ningoziwabe kuti kodi abale yanu ndi mayi janguwa kapena ndi ajangu? Ayi, kani simaziwa kuti ajangu ndi amene ali ankolo wanga pamuzi pano. Inu amalume yanu ndi ndani? Ndi ajangu watu. Amene anabereka ineyo ndi jangu ni munthu ni mulongo wake. Yetu. Alongo wa jangu na amene anabereka ineyo. Yetu. Chonchi apa inu muli pabanja? Ayi sindili pabanja. Inu chokani. Simuli pachani? Ndinetu osakwatira. Mmene mukuonekera tsopano ndimafuna ningokuwuzani chinthu chimodzi onena kuti nthawi imene mukuiseweresayi muzayiliratu mukazakalamba. Muzayilira. Chifukwa inenso kusinakwatire iya. Ndinosakwatira. Nanenso sindili pabanja ndiye ndikuonabe kuti nanenso ni msinkhu umene ndiliwo kukhalabe osakwatira. Zomwe zabereka kukalamba nthawi zina. Tili mazazuzisana. Ndeta kumana tokhatokha inosakwatira inenso sindili pabanja. Inunso simuli pabanja? Asa. Pati tikakalamba tizakhanga tikuberekerana mabungwe. Tizapeza kuti tamwalira tikwasiyana ndi zaka 7 chani hata zasamaleni. Koma ndi bwino kuti nthawi inoyo tipangire tuzina ndi zina. Ndiye inu mukuti bwanji pamenepo mukayimba nkhani imene. Tabwino. Ngati muli serious ndafotokozera mkulu wanga. Ankulu anu ache mukunena anjanguwa? Nanga simwati mufuna za banja? Ine nditu ndili serious. Ndiye ucheni. Palibe ankulu anu ena ache ndi omwe wabasa alipo. Inetu ngati mtawuni mwindili ndi ankulu ndi omwe wanjanguwa. Koma tsopano tisanaziwisa anjanguwa. Zimafunika kaye inu ndi ine mwapaderadera tizione kaye. Iwo woto azangomva zotaita. Inu yatu mwati muli serious. Ndiye mukufuna kuti inu ndine ndipange za banja. Inu musadandaule. Akabwera ankulu wangawo inetu ndafurukuza. Fika inenso ndifuna chani? Banja. Ndifuna banja. Ndiye ndimanena kuti nanga sipafunika kuti inu ndine tizione kaye. Nanga tizingwauza njanguwa inu ndinu tisanazione. Koma inu muli serious. Kuziwana kwaye kwa mtundu wangu. Sakhale ngati mwana. Inetu zibwana sinimafuna chifukwa ndikuti inuyo ngati muli serious. Ndauza mkolo wangawo. Zokhuza za program mwandiuza papai. Ndiye ndimene ndikuona kuti iwo watu tiauza. Koma tisanauze mundipeza ndili ku state house. Wamunena zona. Inu. Ine ndauza nkolo, zomwanga ndiuza nkolo. Ine mama mukabweraso. Mukandipeza tizakuuzani. Ya zankolo zotaziseli pambuyo, tabwera kai muone ku state house. Chifukwa muteka kumauza nkolo, musanaziwe ku state house. Ayi ku state house ndibwera ndikamabwera ndiutenga amene ankolo andilandirira. Ndikubwera muziwe ndipangire patrol. Amlemba bwana simunaonewa. Tikuoneka ngati kumpanda kuno ndife alonda asilonda amu ndife. Oyangani auchene amene kuti andani ife. Amlelemba. Ndangofunsa simunaone kwa amlelemba. Nafeso tangoyankha kuti ife ndi oyangani amlelemba ndife alonda. Munangotenga takufuwira ukhaokha basi. Amene mukuti amlelemba awo mmagetsa kwa mwibwino. Mwaja mwaja ndinu. Ngani amlelemba mwe. Tsopano fenasilonda. Fenasilonda. Tiye uko. Mwakani kabla uko. Sasakalekane bwe. Kana basi ngani mafuwa. Na ndolinyemba kuno tuya. Taziona simunaje nthawi ndina yake. Zatenge ndina yake iyi. Faka ndani zone simunaje njala imeneyo njala. Ngone kamlemba yomweyi njala ati imeneyo njala. January wavura munyamuona akapolo mitungani mafuwa nosi. Mwani. Simunaone kwa mlelema. Ndaona khangala ili kwangu. Pachipani. Amlemba! Amlemba! Baba damuni watemi akasauzande mama alichimire mbumukani wape ali maliro baba damu Ajipwanya. Ajipwanya. Ine. Maona kwa mlelemba? Ha? Maona kwa mlelemba? Iya inu. Amulelemba watu ndikuziwa kumene iwo ali. Koma ndi mmene mukupangira phuma lache limene lili. Bwanji makamaka. Ndiwafuna mlelemba nakuduzani ngati muri mwawo mwaona kumene ajaduze nali kuchikwa mlelemba. Ndiwafuna mlelemba fast fast. Ndikuziwa kumene ali. Koma phuma lache limene lili mupha munthu twini. Alakwachani iwo wamulemba walakwachani. Palibe ndingwafuna tandiuze. Tsopano zakhazikisani mtima pansi. Khazikisani mtima pansi kuti ndikuuze ndibwinobwino. Kumene ali amulemba. Mtima wangu akhala pansi. Mtima wangu akhala pansi. Wakhala pansi uli kuti? Sindiye uli mmabere mtima. Iluso nachi bwana mtima wakhala mmabere. Mukutane apapo ndani. Amakukusania. Ya iki. Tsopano ino musanichukire zero. Mukutani papa napotera chipaya. Ndiwakufuna nini? Iya, tsopano mnandi program anu ndiya wait. Itiliza. Unabandisha kuti ndabwera pano kwafusa achiphwanya kuti amulemba. Bwana nawe zeleka. Ndiwakusaka. Oh mpano kwakwanisa kutolie. Amulemba. Ndama zanga. Hey. Ngoba inu maloza. Mali bwanji. Ndikufuna ndama yanga. Ndama kwa ine kapera kuchokera kwao. Iya iyi. Sikatabira nini? Iya, kani mapakala zile zile kasema masane makobiri. Ndiye mabere kuti awatenge makobiri. Mukada ku brand sana makobiri. Iya iyi musazembe iya. Kwamba tali katapira munagwiza madeti. Mantu mani ndio mwina mwasembeza madeti. Iya, kanjete mkhanjete msazolele kanjete ndizama indaba. Kanjete. Asokolera. Walina kanjete. Amulemba. Ndama yanga ndikufuna menda sunga nyumba. Sasa ndigwire ngati kapena kuti baji baji yayi. Utu nkono maulu kuta kumenya kofi lokuta kwambiri. Yeah, tsopano iya. Iswati panga chonje. But numra ndi program ina yacho kuti kaufra mpasani makobi rate. Ndi ndani? Ine sanikuze yayi. Awazoze kuti makobi rate. Hey. Pano ndi pamalo panga. Yeah, ifandire ay abaida apa kwandire ngezi pamuzipo. Ati babere drama. Ati pamuzipo babere. Kubaidela amene kuzota tala kata kuba drama pamuzipo panopo. Ndi mwana wa mkango. Ndi mwana mulendo pamuzipo ndi mwana wa mkango. Wewe mwana. Tomo zinanga nija. Zina anga ulishira fanya. Nasori mamundu fandu ku percent chandazo limozi. Muli ililu muli mwendo mozi. Sama ngati fa muzienda kapa hwiru bala kapena pa hwiru chair ndi fandu za tramurira. Ngati mukufuna kuti muzipanga masera amene ndine musiye nkhani za Ukufuna kupasa iwe. Taonani. Taonani sipata kuuza kuti no. Iwe. Babu. Inetu ine ni mulemba. Ine kuna mwana kuti nachoka atu ya. Iwe nkhani zanu za ndeuzo musamalire babu. Andoma ino pakere mozi kusegula tumbi pa makolera. Pamvesese? Ase. Chani. Ese munthu wake wangu. Chani kuti chani. Ndeka du ngadu kufuna kuti wewe ando samane nza kuonesa ndeka nditakuonesa. Ngadu kufuna kuti zenda nditakuonesa. Oho. Sopano pamwe ndikufa zenda ni mendo yanu iwiri yose yeti. Musiye kumapanga nkhani za mabaja aina achi. Anipezesa. Ndakubona kuti iya sopano nusu za ndaba. Iyo tatata tisipenda kuti. Ndakuza ndaba ngati kufuna. Iya iyi. Kuti kutekera kuyera kapera chani. Haita makati friend makati chani. Mundu wakuba alipompa ano ndio mkumao libala ndi muthu ndaba makati. Eh mwana ichakuti chani. Kutamika. Mwana kago. Ndakuonesa. Sapata kuze ubona cho walerolo. Ineyo mutima manga ndikuona kuti oho muthu ine ndikuenda ndiwerenge malemba. Chifukwa amene kuti muthu samakhala ndi moyo ndichakuya chokha yayi. Komanso khale malemba ya malemba. Mwana wakago mwana kago. Mwana office. Shut up. Silifa zamba ndi muthu. Mwana kago. Eh. Kumbe ufune ufune customer ina. Ufuna ngani nyumba mo. Nyumba ke baji. Ndipo rere kutsegulire. Inu okondedwa tisikondana pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Amlemba. Amlemba ndama zanga zalunguzi kuti. Tsopano ine wandipeza panopo ndikupanga za uzimu. Mandimva? Inu msakanda labana mabwera satana kuti funa mtichosere ne uzimu iya. Satana akulu ndinutu. Ali Yesu. Kuno ndiye mwamba za satana. Ndama anga inalumwiri kuti ko ndaba anga amlemba. Ali Yesu amene ali ndi chikondi ndi mwana wache wa Mulungu. What is Cinderella? Cinderella. My name. Drama zachi ziti. Mabro, oh, what thing drama zachi ziti? Zina lu drama zanga. Drama zingati? 100,000. Iyo 100,000 white ga. Ndiyanga gamanga ndibasa. Ndiyambire business. Inaenda fanzero kwa basi. Musanse. Yeah, ifandi kuuze chinthu chimozi eti. Si ndifandi kuuze chinthu chimozi. Iweyo ngati ufuna kuti uendere tikhale kuno pano kwetu. Unene chilunga kuti drama zile zotenga kuti. Muthanda uzakuti chani? Ndakuza ndama ndibasa mayanga. Andilumiza mayanga kuti ndiyambire business. 100,000 inalu. Iwe ufuna uje mayaku 100,000 ndakaitenga kuti. Iya ndo business kumuzimu. Iwe munhu wakachaso mai wogulisa kachaso 100,000 akaitenga kuti. Ndakachaso sawapeza ndama. Basa mpapa bibimu ndama. Pano beni ndecha bwino. Fasi kuchita kuonekera kuti nyoso indine zifa tigwirizani. Iwe idi sofa nenguze chilungamo. Unaona kupusa? Ndama ndibasa mayanga mlemba. Ndibweze ndama zanga fada. Iya ndikuvuza ili drama drama sina zuone ya. Ndi ndama za ida joga muza ida zoka. Eh ndiye kuti. Fasi nyumba munomba koso mwira koso wewe watenga kani drama za jobda pachi. Ndeko so akulu ndinuyo. Kosa akulu ndi nane wala mumu kosa akulu ndi wala mumu atenga. Kelele. Ya kelele. So pano tipanga chonchi. Iwe ngati nesu nduza zona. Ndalama imene kuine nayo yoti ikakhala umboni. Malo ena achi. Waniva? Ndipo ngati chabwino. Ngati wesu fati ndile tigwirizaneti. Just pack and go. Chasi ono ndiwe sitingamvane. Ukunena izi wasiya, Ngati sukufuna kuti wewe sukufuna kuti ndalama zako zote. Pack and go. Sio bwana. Yeah. After all ine ndifuna kufuna basi baba udindo ngati kula piko zile. Amemba basi ndalama zanga. Kuti zile bana ndopanda. Amemba basi ndalama zanga. Kodi masambani ndinobe mpera kodi na amemba basi ndalama zanga nanga. Hey. Ndalama zanga ndazisiya umubwiro. Kuja ndibasa ndalama muntu kuja ndibasa ndalama basi business. Hawa basi. Ndalama nga muni basi amemba. Ah ndalama nga muni basi. Hey, anti ndemu ndipo sai. Mesa ndikuyamwisa. Yandije munera ndizora sikori mukuyamwisa. Nange ndikuiganika tu apa ndingodya mahafu mtanda. Tisomba lero ndedi zabwino. Wadibula pasika papa ndakupapa. Nakaodale ndinapeza kuyala. Koma ndedi zokoma. Ndeko ndikapeza ndalama. Kwa bosi nzima. Yinde. Mabula mtao yayo. Maikalirira. Daikalirira. Koma mara. Ndikanalima ndembe ili hatujoki. Ndio yanga ilipo mkabila mabudi waliratu. Basi rumaliza kuja ko. Oh. Okay. Ndokoza. Basi masala kwa kwa. Maswa mnogano. Maswa. Maswa mnogano. Hey, bale. Mkese zo baba zamani. Ndikunja usukuoneka bwino ditu. Mvula ikuoneka ngati funa zipanga ziwaza panjapa. Oya mama makanga ndi bwino bwino ikupita leo kungana. Maziwa kuno simasera ya. Zichose. Ndichose. Mzalike babwe. Kumapanga tungu itu kazisirira. Iyi ndezambo kungonongeka. Alango vungula zauma zangulo zinazika yamba chose. Oh. Okay. Uncle. Akazi anoda bwino. Akazi anoti jeni? Bwanji. Pakati apa ndinavota kudwala koma sizikuonesa mimene thupi ulilira thanzi. Ndero? Kukwajisa bwino. Kudwalira Kudwalira mkati? Maona mmene akunenepera muja? Naona. Thupi losalala kuti akuyamwisaso hayi. Iti. Akolo mukwasamala. Kwambiri. Kunyadira. Komatu musamale asakulandeni. Ndani. Azanu. Masewera amene. Ewu apafa winati. Mukwajisa bwino. Amene ajetu nditu. Ndithu. Uncle. Ndimaliza chiphwanya cha ineyo asandikwatire? Ayi. Ndanenatu. Amene ndisandikwatire. Wamba? Munazona? Yeah. Ndipo mmenepo ndipange bwanji lero nakonda. Mamuna chiphwanya. Alibe ndiwe jenebo kuja makuya chile kusoka. Ndio kaendelea chiphwanya. Iwacho. Chiphwanya. Next on Mjangu Comedy Series. Leo ni chibwezi. Ngogo uli kazi kabela. Kazi ndilibe. Unene? Leo ni single and free. Ngati leo. Oh. Ineso ndilibe. Ndipo ile sindu kumbola siku kwenda kumana kazi. Ine? Pa 23 July siku la mavoti. 2020. Ndiko 23. Ndubuza. Ngoja alikutiwo. Ali nyumba mama. Anjangu. Ndikulandireni ku gawo lina program ya nkhani za masewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Mpulogalamu ya lero, Nyasa Big Bullets komanso Silver Strikers akulumanalumana pa nkhani ya Hassan Kajoke, amene Silver Strikers yamulengeza ngati mmodzi wa osewerawo atsopano, pamene Bullets akuti osewerayo ali ndi contract ndi timuyi mpakana pa 31 March, mpakana alembera kalata ku FAM yodandaula kuti FAM iweruze nkhaniyi. Mighty Mukuru Wanderers komanso Iyamikani Chester alepherana ndipo osewerayu sapitiliza kutumikira timuyi. Zonsezi zatsimikizidwa ndi timuyi ya Wanderers, komanso osewerayu watsimikiza kuti akhale akupita ku timu imene angathe kukambirana nayo. Mu nkhani zathu zakunja kwa dziko lino, Chelsea FC yagonja 2-1 ndi timu ya Fulham koyenda, ndipo Joao Felix, nyamata amene angomugula kumene pa ngongole kuchokera ku timu ya Atletico Madrid, analandira red card pa 58 minutes. Ndine coach player Peter Forte, alolalole akanakane kumatola Times Group, ndipo mpulogalamu ya lero ndili ndi mzanga Anginde McDonald Tetemera. M'bale wanga. Muli bwanji? Ndili bwino kayi. Ndakulandirani ku programu iyi. Zikomo kwambiri. Ndipo ndikukhulupirira kuti tikhale ndi nthawi yabwino kwambiri mpulogalamu imeneyi. Kwambiri, ikhale yopambana. Ngati nkotheka, tatiyeni tikhale limodzi. Tikuyamba programu iyi chifukwa masiku angapo apitawa zinamveka kuti McDonald Nginde Mtetemera akukaphunzitsa timu ya Chitipa kuchokera mu season ino ya 2023. Ndati iyayi, akulu adati yaponda yamwa, ichi nchiyani nkulinga muli awiri, kodi kamangofuka kautsi popanda moto? Iya, utsi umafuka pamene mwayasa moto, komano chilungamo chenicheni kuti mtundu wa Malawi udziwe ndichonena kuti tidakakambirana, anthu anandipanga approach some 3 weeks ago. Tinaona bwinobwino, tinakambirana ziwiri zitatu verbally. Anabweranso kachiwiri, tinakambirana, atabweretsa contract yawo, ndiye nditaunika ndi ena abale awiri atatu, so kuwaunikira tikati abale ndio tuthandaza kubanja kumene. Eya, ataunika noti palibe kovuta, ifeyo ndi ntchito sukana, komano panali ma clause ena ake awiri atatu oti mafuna ati akunze. Akakunza chimene chocho, ine ndisaine, ndikhaletu wakuchitipa, ndipachira blanket anga, ndizilowera kumeneko. Koma nakonani mutajambulitsa mpaka kugwira malaya achitipa kuti ndine Mtetemera wachitipa pano. Picture yodi ndiye munayiona. Amene ndimakumana naye kunoko ndi official wawo, anabweradi ndi jezi. Titakumana kamene kanayi kamene nakumana nokumalizirako kachitatu, they requested kuti mandifuna kuti abwana kumene aliko adziwe kuti takambirana. Abwana ake aja. Auza think mwina mwake ndi abwana awo amati Savenda, whatever ya. Nde nandati izizi palibe vuto, komano you can take the picture. Nde anatulutsa jezi, tinagwira dukunduku, koma pachilungamo chake palibe poti inasaina. Ndiye anatumiza, enenso anatumiza mapicha, ndili nawo kuti pa pictures aja ndawa, ndi bwananso ndatumizira awa. Nde sindikudziwa kuti ndi ndani amene nanaiponya out of excitement. Iyeyo sindikudziwa kuti iye anaponya, koma mwina ataponya pa group. Inu mmene mmagwira jezemu kumajambulitsa mati mukutani? Ineyo ndimanena kuti ndili njira yopita kuchitipa. Mutagwira jezi kumajambulitsa? Ehe, sinafike yayi. Iyayi, tikufunireni zabwino zonse pamene mukhale mukutenga ntchito imene, ngati zonse zitayenda bwino. Ngati siziyenda bwino, chabwino ni njira ina, komano ni nkhani yabwino kumva kunena kuti timu ikukuganizirani kuti iyayi, paphunzitsi osali Malawi muno kukupezani inu, sindikuti china chake mwayi. Zoona, apopo tinene zoona, ndithokoze kunena kuti pali anthu ena amatha kuona be ntchito zako, ena ntchito zako samaziona, ena amaziona koma amaziyikira pansi, ena amaziona amazikweza. Ndi ndithokozebe kuti achitipawo anaona, si okhawo, aliponso ena ndithu akutchula, komano sanabwere poyera, ndi singatchule ngati mene abwerera achitipawo. Ndiye ndinganoti mwendo umodzi uli kuchitipa, mwendo umodzi uli kuno, kwakutsala kuti malizise. Tikamalizisa nkumvana bwinobwino. Ndibweranso pompano kuzakuza, singapite osakusazika m'bale wanga. Ndathokoza, zikomo kwambiri. Ndithu. Tikupitilira ndi programu iyi chifukwa Lachinayi masana kudali gwiragwira, mpungwepungwe ndithu, kokakoka. Silver Strikers kutulutsa press release kuti asayina osewera anayi. Mkalata yomweyo adalengezanso za osewera ena amene akhale akuchoka ku timu ya Silver Strikers kuti awa ayende ena aone. Koma pa osewera anayi amene adawalengeza kuti atenga ndi awo, panali osewera timu ya Nyasa Big Bullets Hassan Kajoke amene contract yake ikutha pa 31 March chaka chino. Bullets poona izi idamang'ala, idadabwa kuti osewera wathu ali pa contract, akulandira salary yakuno, atuluka bwanji kuti ndi osewera wa Silver Strikers? Tikukamang'ala ku FAM. A Bullets tikukamba pano ali ku office za Football Association of Malawi, kumeneko alemba chikalata kuti ayi, tafunsani anzathuwa, ife tifuna chindapusa apa. Alengeza osewera amene ndi wathu aphwanya mbendera zina za malamulo a mpira wa miyendo a FIFA ndi FAM pa nkhani ya msika okula ndi kugulitsa osewera. McDonald Nginde Ntetemera, ngati analyst, nkhani imeneyo nayilandira muutani? Ineyo poyambirira penipeni ndipange 40 a Silver. Pali malamulo amene amanena oyambirira ndikuti kukakhala player pa contract yake kukakhala 6 months, mumatha kuyamba kukambirana naye, mumaloledwa. Ukaloledwa kukambirana naye, mukafika stage ina yake within that period, mwene amuapangiso approach timu ija, mupitire kukambirana kuti nayenso alembe kalata auze kuti ine ikamatha contract yanga panopo ndikufuna kupita uku. Zimene zololedwa. Ndefunso langa pamene ndidapange 40 ndiponena kuti kodi anayamba kukambirana naye mbuyomu, anafikira Bullets kuti afike kumapeto kumvana nkhani? Koma zikusonyeza kuti anakamba ndi mwini wakeyo, nthawi yomweyo adumpha awawa Bullets management aukalengeza pamene mpolakwika. Umalengeza kuti no, uyu akubwera kwathu mutathana. Koma osewera akufuna kupita ku Silver. Yes. Adatikitira pre contract. Yes. Ndiye pali nkhani. Utha kupanga zimene ziyazo ukamapanga ndithu akulu mwana ulo kuti ukamachoka mnyumba mwako atha amagwirizana kuti mwana wanga wamkazi pakubwera anthu aja amakambirana kumbali kucha, amvana awiri aja, koma pamakhala tsiku limodzi noti amvana ye, tipite tikaonekere kwa kholo ono wonsunga ndani kodi mwana. Kholo likavomera ndipaja timalimba makhadi sopano, bwerani, bwerani, bwerani. Ankhosa ziyendesa. Eya, so izizi zingati chimozimozi. Amakambirana kumbaliko, anavomera, yes, koma kholo analiuza. Mpiratu masiku ano tikutenga chidule toka, koma this is an industry. A Bullets koma akuti ali ku FAM kwa mang'ala kumene kuti akuti apa pali mulandu. Akudabwa, mwana wangu kuchoka nyumba, kodi chikuchitika nchani? Aina akafusa ndawo anena ine sindikugamula, koma pamene ndapaona 40 ndi pamenepo. Tentizuzana mumpira, takhala nthawi yayitali kwambiri, tizifunsana nzeru. Ine tifunsa nzeru kwa iwe, sikuti ndikuzitenga ineyo ngati kuti ndi munthu wamba inu, aa, kuzichepesa muli phindu, umakula. Apa pa Silver anakafufuza bwinobwino, kukambirana kuna kuti aye, mwana idu tampeza, wavomera, pre-contract ndiyi, koma mmodzi mwa ife apite akaliuze kholo. Tili ku Silver Strikers komweko chifukwa Loweruka lapitali kunali mkumano wa masapota kumene mwadzidzidzi mkumano uli mkati kudafika chief executive officer Silver Strikers Thokozani Chimbali. Ndipo malingana ndi malipoti ochokera ku Lilongweko akuti mkumano wa masapota usudakondwere ndi kupezeka kwa awa, ndipo adafunsa akuluakulu aku masapota kuti bwana awa mwayitana? Akuti ayi. Adawathamangitsa mene paja, panalibe zinthu zochotsa ulemu, mipando chani, padachokapo pamene paja. Achoka achimbali, adalembera bodi kalata kuti a ine ngati kuli lingaliro lofuna kuti ndikhalibe pa udindo, musandikepo ndi mkumaliza ntchitoyi kumapeto kwa contract yanga. Izi zidali motere malinga ndi achimbali akuti moyo wawo unali pa chiopsezo, amaopsezedwa ndi anthu ena mpaka na banja lawo, ma death threats kuti inu moyo wanu tikangokumana nanu basi. Nde adanena kuti zizi motero. Atuluka board ya Silver kuvomereza kuti tavomera kuchoka ku timu kwa achimbali. 2 days later pakabwera kalata kuti board ya Silver Strikers yathetsa supporters committee yonse pa zifukwa ziwiri. Amakapangana kumeneko zoti timu idzigwiritsa ntchito mankhwala achikuda, juju. Amakapangana kumeneko kuti timu ifa chani, idzigula ma referee kuti idzipambanapambana. Izi tikuona ngati zitilongera mpira, ngakhale ma sponsor sakukondwa ndi nkhani imeneyi. Ma sponsor sadakakondwa ndi nkhani yotseka office ya achimbali. Kodi munayilandira muutani nkhani, antetemera? Choyambirira, pafunika civic education kunkhani ngati mwina ya kwa supporters. It's very unfortunate kuti zinafika mpana kugwirana pakhosi, mpaka nakuopsezana kuti ndikamayenda ndi mpira nanga iyayi. Zimene pamene popo is very very unfortunate. Tikufuna ma supporters azikhala discipline the way mene ndikuonera Bullets, Wanderers asinthira, anasintha. Anali anthu achoopsa kuti ukamabwera pa ground kumaopa kuti olo ma players timaona amathamangisidwa ikangoluza game time imeneyo, thamangisidwa pa BAT paja mpano munthu kafika ku ndani, Kayinga uja kafika pano kunyumba kwake ku Zingwango. Kuti Kayinga adathamangitsidwa? Phiri. Ndiye chimene ndikunenera example imeneyi ndikuti anthu aja anasintha. Today you cannot find ma violence ngati amene aja. CEO kubweza atangwira kale ali Fleetwood mujama, ndena kuti tachosa ma players ena ake akale 13. Eya, akubwera ana time imene janakhala Bullets akale mmene ndikuziwira. Ayi, sizikanakhala bwino. Mtawuni muno, koma discipline imapangisa kuti timuso ichite bwino. Pamene pajapo ma supporters kumbali yanga sanachite bwino. Thokwani zofoka zakeso ineyo mene maziwira personally, panakhala njira yabwino yokamba naye. Aliyense munthu amakhala ndi zina zimene sangathe kuchita bwino. Exactly, akufunika upangiri kuti anthu ena amuthandize. Nayenso ali zofoka zake. Pamene anaona kuti apa pawafoka, anakamwita nakuti, "Abwera inutu apa, 1 2 3 4 5 sitikugwirizana nazo." Iyi ndi ukamba nkhani yomwe yokapana kunkwenya ku ofesi pano, kuopseza kubanja ndi chinthu choopsa kwambiri, ndipo ndi mlandu waukulu. Anzathu achitetezo atati alowepo. Two, mukuonabe kuti nkhani ikukhuzabe ma supporters omweyo, anthu amene amakhala kuti okhulupirira za mankhwala. Olo ineyo zimenezi, even imene ndinali ku Silver, ndimapanga advocate kuti za mankhwala ayi. Ngati mufuna kupanga ma supporters za mankhwala, koma timu zisatani, saikhuze. Ndikati timu, I'm talking of mwina ma players. Kapangeni zanu iniyo ngati ma supporters. Chifukwa anthu amayiwala, fan ndi supporter ndi zinthu ziwiri zosiyana. Supporter umapanga chinthu chothandiza timu. You support the team. Exactly, kaya financially, kaya munjira ina yake yoti timu ija ichite chani, ichite bwino. Ndi iwo azitenga gawo lawo ngati ma supporters. Ngati afuna kukhala fan, fine, chisakuza timu ija azibwera kuzangoyichemerera timu. Nde u fan ndi umene uja. Koma u supporter uwu ndikuti azipanga kena kake kosonyeza kuti ma supporters itu apanga ichi chithandizire timu kuti timu ichoke apa ibwere apa. Ndiye izi zokhudza za mankhwala izi, ayi, zimene zikutiwonongera mpira kwambiri, because tikuchipanga chinthu. Chifukwa ineyo ndimanena kuti ndimayankha ngati analyst, kwa panopo ndiyankhe ngati coach. Mankhwala abwino ali ndi coach. Oh, kunjira pena kukhali mankhwala. Exactly. Kodi iwe Peter Forte, sikuti jomango control dunyu, pasi idunyu, bullet idunyu. Aya, tabwera kuno ndikutemere mankhwala ake. Ukamabwera mpira, control timapanga chonchi: ukunyamula mutu pasi, upereke uku, ulowe apa, zafuta, bwerera, tithandizane kuma ndikukutemera chani pamene mankhwala. Player akhale ni mentality yoti mankhwala aine kuti ndichite bwino ndimvere nda coach. Zimene akupanga coach, akundiuza coach, ndichitenge chimene ndikachipange pa ground, ndi mankhwala abwino. Akulu ino lerolo akuvekeni mpinjika, kaya amatani, kaya amatani za mankhwala, kukwizana apita Ford, mukagwira jezi ya Idana 8. Mukalowa. Mukalowe. Mankhwala ndende awo mbini kuti akulu mukamenya. Zivuta. Chifukwa ndikuyika patsogolo, ndeti chilipo cholowa chimene amachitani, amachipeza. Kujujuko. Umankhwalawo anthuwo kumankhwala afuna 300,000, akupita kuseri angutenga timakala ka Vaseline chani, basi, player aliyense azitero 300 ija, alipo anthu atatu, 100 100. Basi mwayi anyamata aja alimbikira awina. Iwo tenta imeneja maona, ndiponso timuonjezere anthu akumanga nyumba, akugula galimoto, zikuchitika fufuzani. Kuliko nkhani imene mukuidziwa bwino. Ah, pili. Chabwino, tikumaliza gawo loyamba la program imene ya nkhani za masewero Sports Arena ni nkhani yone kuti Chawanangwa Kaonga tsopano is on the verge of joining a Zambian side Zanaco. Mbali ziwiri za Silver Strikers komanso Zanaco atamvana, komano atu a Silver Strikers akufuna 40 million kwacha pa Chawanangwa Kaonga. Akuchita bwino, ndiponso ineyo yachepa ndalama. Maribwa yachepa. Akulu, football is an industry. Chawanangwa asanapite ku Mozambique anali Silver imwecha amamenya. He's been developed kuti timu ina imuone route yake inachokera kuti mabanga Silver kucha kumene uja wakamenyanso zimakanga tichoncho wabwera wamenya waonesa mabisirani waonesadi kuti magames ena wamenya wa Silver muntu almost each and every game amachinya. That's another development. The Silver ikufuna be player ngati amene uja, koma ena akufuna kuti achoke step iyi abwere apa, zimene zikufunika zimene, koma akamachoka osazikhala satisfied kuti kwalowa nkhasako at least kandrama kabwera chifukwa kandrama kaja nayenso mwina kamapindula on personal terms. Mukuonera program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV, ndipo muli ndine coach player Peter Forte alolalole akanakane komando wa Times Group. Nkhani yotsatira ndi yachiwiri mpulogalamu imeneyi ndionena kuti Mighty Mkulu Wanderers yalepherana kumvana chinthu chimodzi ndi Yamikani Chester, katswiri wa timu ya Flames komanso nyamata wawo wakutsogolo komanso mbali kamba kuonena kuti mbali ziwirizi zalepherana pa ndalama zimene nyamatayo akuzifuna kuti apitirire kutumikira timu ya Mighty Mkulu Wanderers. Kumbukirani kuti Chester contract yake idatha kalekale ndipo wakhala nthawi miyezi yochuluka ku Wanderers akusewera mpira opanda contract. Takhala ndi pomwepo pamene tibwerenso ndi gawo lachiwiri komanso nkhani yotsatira mpulogalamu imene ya Sports Arena. Nkhani yotsatira iyi ndiyonena kuti Yamikani Chester tsopano akuti alepherana kumvana ndi Wanderers. Zikuoneka kuti season ya 2023 kukhala mkoke mu TNM Super League. Malipoti ochokera mkatikati mwa nkhani zimenezi akuti nyamatayo amafuna ndalama yokwana 6 million pakamodzi, ndipo Wanderers ananena kuti aite ndikupatseni 3 million koyamba, kena kuti khale tikupatsa ndalama zinazi zimene sanamvane nazo, koma Wanderers amvana ndi osewera ena kuti akhoza kuyenda mnjira ngati iyomweyi. Mukuyira motani nkhani ya Chester ndi Wanderers? Choyambirira nkhani imeneyi ilikhuza kwambiri management. Ndingathe kumvetsetsa, singathe kulankhula mwachuchuchu, koma kungoona chabe tatiyeni tione base ya Chester background. Ali pa position yoti amatha kukhala kumvetsetsa zochita chifukwa sikoyamba. Ndikuona kuti mtsutso umene udachitikaponso pakati papa kusonyeza kuti I think manager wake is he able to understand things. Masiku ano zinthu zikuvuta kulu napa Malawi pano. Ngati anthu akukuwuza kuti 6 million tikupasa mwina kai 3 mesa musainirana, then after ka 2-3 months zakupasako iyi, then after chani zakupasako you sign ndizako mwina sawa kusungira kafirika je ungona zochita kuti ngati pa munthu ndipanga chani. Ndiye sindikuti amvetsetsa kuti manager wake ndi kapena Chester akuganiza chani kwenikweni, chifukwa mpungwepungwe ngati umene umamulowetsa munthu cha pansi. Here is a national team player Yamikani Chester amene akuyenera kukhala more active chifukwa mali yemweyo timu ya Flames not ikulowa kale ikumenya game ikhala ili mu game ndi Egypt back to back. Yes. Ngati sangapeze club between now and then ndekuti mwina mwayi wake okhalanso ku national team nthawi yayitali ukhala kuti wakhudzidwa kwambiri ndi zitopotoko zimene zikuchitikazi. Mukadapereka mwina. Upangiri kapena uphungu utani pa nkhani imeneyi ngati McDonald Mtetemera, analyst wa? Ine ana ambiri ndimauza timu ya ina iliyonse imakhala ndi mavuto ake, koma ngati nditaingoyerekeza kuti pa matimu onse ndakocha kandi 11 kandi angati, koma ndingonapo mwina za Sebo imakhala ndi mavuto ake, koma ana ineyo ndimasogoza kuwauza chenjezo ndingamchenjeze ndi upangiri ndingamugayire nzanga Chester ndiokuti aliyense akufuna ndalama, koma chokubweresera ndalama timachisamala chimenecho. Preserve it first, uchisamale chokubweresera chani ndalama. Ukachisamala ndikuichengetera bwino, ukuchimangolavula ndalama zili. Mwandiva? Usayambe chinthu kuti chilavule usachichengetera. Akulu chita kulembe lero lero mwisana leroni iya anakamvesa. Ine ntchito yanga ndi mpira, kuti mpira ndimenye ndikhale bwinobwino pa klabu, chondikhazika pa klabuchi kuti awawa amvesese, ndiye omenya mipira. Ndikamamenya mipira olo kungo ofesi kwa bwana wankulu siyo kungoyang'ana yeye Chester talowani pachapana sabwa basi taganiza kuti tangotenganiza tapitiriza nimukupangasa. Today atonada Chester sina liso 6 basi taganiza kuti kupasani 9 yonse pakamodzi ni 9 koma mutimenyere mpira. Ine nditakutsimikiza kuti atha kuyamba bwinobwino zitakumvuta chifukwa tayika chuma pacha ndati aliyense amafuna ndalama, koma usasogoze kuti chinthu chikulavulire zinthu pamene sunachichengetera. Ayi, kuchengeta kukhale koyamba. Chengetera, gwiritsa timu yanga Wanderers ndiyithandi. Program ya Sports Arena tikumalitsa ndi nkhani yonena kuti Chelsea FC kuvutika kwambiri mu Premier League. Padakali pano ili pa namba 10 pa makwerero a ligi, ndipo ndi timu yokhayo ku Europe. Tikamakamba za ku Europe, maligi akuluakulu asanu aku Europe: Spanish La Liga, Premier League, Ligue 1 ya ku France, German Bundesliga komanso maligi ena ku Europe ko. Tikamatenga kwasiyapo, palibe timu imene yagwiritsa ntchito ndalama kugula osewera atsopano kuposa Chelsea FC mu 2022 season ya msama. As we speak, Chelsea yagwiritsa ntchito ndalama zokwana £260 million asanabwere Joao Felix ndi ana ena amene afika pakatipa musama, koma ili pa namba 10. What is the problem with Chelsea? Ndi mphunzitsi, ndi osewera, akuluakulu a bodi, kapena mphepo yoyipa ikudutsa ku Stamford Bridge? Problem imeneyi ndi ya onse, koma koyambirira nditchule bodi eni yake. Ndinanena apapa kuti chengetera chinthu kena kuchimalavula cha ndalamazo. Maliyoliyo amabwera. Chelsea inasogoza kuyika ndalama, anthu mwaona figure kugaza kuti pa ground ikata ikamenya malingana ndi kukula kwacha kwa figure, sizingatheke. Ndi example yabwino ndipo zabwino, ndipo ndikuyamikireni mwangozi yanja bwino nkhanizi kuti zikutipasanso phunziro pa nkhani yachina Chester Chelsea. Mukuona Chelsea inasogoza ndalama ndipo zankhaninkhani koma mpira pabwalo 0 pa 10. Momwe tatsogoze chani kodi mpirawo ndalama ziyezi zibwera chifukwa anthu akuchita bwino. Ena akuti Graham Potter ndi mwana, sadaphunzitsepo timu yayikulu kwambiri, timu yoti imakhala mu Champions League, yawinapo Champions League, imapanga fight for top 4, imapanga fight for FA ndi zikho zina. Samayenera kuphunzitsa munthu onena kuti amaphunzitsa timu ya Brighton. Ayi, zimenezo ayi. Kodi coach wa Argentina ani zake zinga? Ndi wang'ono. Eyetu, national team wang'ono kutsogoza menya mpira, asanene sizoti ndi coach. Bodi inayi kunati ife tili makobiri okwanira tipange izi, kumpangira coach. Coach akubwera ngweza tagula kale awo, tagula kale awo. Kodi amene mmagulu anu munayiona weakness ya team kapena strength ya team? No, that's why timapempha nthawi zonse kuti board mutokhala ndalama zambiri, mutokhala more influential, koma leave that job for a coach to buy players of his choice according to his philosophy. Joao Felix walandira red card pa 58 minutes. Masewero ake oyamba kuchokera ku timu ya Atletico Madrid atabwera pa ngongole sizinawathekere. Koma nkhani imene tikukambirana pano ndiyonena kuti Al Hilali, timu ya ku Saudi Arabia tsopano, imene ndi rival team ya Al Nassr imene Cristiano Ronaldo wapita, yayika pa tebulo ndalama zokwana zopitilira £245 million atafuna Lionel Messi. Akuti ukuwakwera Ronaldo kuma rival wawo Bullets ndi Wanderers zakumeneko. Inu a Wanderers a Bullets mwagula Ronaldo, ife tifuna Messi. Atafuna Messi ayika ndalama pa tebulo. What would be the right move for Messi to do? Remain at PSG or join Saudi Arabian club? Ndi ndalama yochuluka motere. It depends mwini wake kuti career yake akufuna ti ikhale yotani, span yake. Ndikati span ndikunena kutalika kwake. Lifespan ya mpira wake. Fa za Ronaldo mpomveka olenewa I supported that idea. Ronaldo kumene akupita kuja, I'm just giving him 2 or 3 years. Mpira wake. Ndi apite dibwini kuja akapange zake. Fa akachoka kumene, there's no anganota kuchoka ku Saudi Arabia Ronaldo ndune ndukalo Barcelona, sizingachitike. Nthawi yatha. Yatha. Kena kumwina kuchoka kumene azapita ka ku America ka kuti akutukulaso mpira wawo tubwere pamapo tufaka mafuna maina. Messi adakali nditi tizakataketi ngapo. It depends ndi iyeyo, koma advice ya ine Malawi oti sinaumana naye pamaso mpamaso, ndimamuonera pauje, ndingamuze tamenye kaye ku PSG. Asapite uko. Asapite kaye. Lolani omvera komanso amene mukutsatira program imeneyi pa kanema wa TTV kuti apanso pakhale pa mtsiziro pa program ya Sports Arena, nkhani zamasewero. Ndine mkonzi komanso muulutsi wa program iyi, coach player Peter Forte, alolalole akanakane komando wa Times Group. Mpulogalamu ya lero ndinali ndi McDonald Nginde Mtetemera amene takhala naye limodzi ngati analyst wathu. Ngati nkoteka tsiku lina kukhakukha choti akalola tidzakhalanso limodzi. Bye bye for now, keep watching TTV. It's about time. The Times Group has served the people of Malawi with balanced content for over 100 years. It boasts of historic brands such as the Central African Planter in 1895 to present-day most trusted the Daily Times, Malawi News and the Sunday Times, also available electronically on eTimes and AMISA's Best Print Media of the Year 2021, Times BNL. With the birth of Times Television and Times Radio in 2013 and 2015, Malawians started accessing independent broadcast content. Times Television has been MISA's best TV from 2014. Times 360 Malawi is an umbrella for the Times Group's digital media, where people access news instantly. The Times Group goes beyond media with Times Courier and Zuka Publishing. Build your brand by advertising with the best. The Times Group, beyond media. This week in Times Exclusive. National Convention. Nde mu July. Mu July. Mukayima? Ndidzapita, ndikayima, osati ukangoyimanso yayi, koma ndikukawina ndipo ndidzatenga upresident wa chipani cha DPP. Saturday from 8:30 p.m. only on Times Television, Times Radio and Times 360 Malawi. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Focus, not the slice of it. Sunday otherwise known as Ojo. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Auti wa Yesu. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Osakaika. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Umakala ndizako, umakala limodzi, opandapo chikondi, ungokalira manja. Uopa ukachoka, atayamba kunenani, mwaona afuka, ungokalira manja. Kalimoto lakuta, tomangovutavuta, osafuna kwisiya, ungokalira manja. Uopa ukaisiya, atayamba kunenani, mwaona asauka, ungokalira manja. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Yenda, yenda, yenda. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Auti wa Yesu. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Osakaika. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Usaope Diego, uyikibulo la joka, nthawi yathu yakwana, akungokhalira manja. Abale yako wadziwe, udziwe sadaniwo, malire yako wadziwe, akungokhalira manja. Ife limodzi likafika, sitilasana mipeni, timaopa chauta, akungokhalira manja. Uopa unganena, atayamba kunenani, atayamba kusekani, ungokalira manja. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Awelele mbuyo. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Sasiye lupanga. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Aino. Omabenda, yenda, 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 bechitsogolo. Yansangoli.